Matebian Diákonu Baltazar Pires SDB sai ezemplu Dom Bosco nian, tanba sai aman no mestre ba foin-sa'e sira iha nia misaun tomak. Diákonu Baltazar Pires SDB hakotu iis iha Hospital Nasionál Guido Valadares iha oras tuku 8 ho balun kalan tanba moras komplikadu. Oras ne'e matebian Diákonu Baltazar nia isin hatoba hela iha Kapela Sentru Dom Bosco Comoro. Padre Provinsiál Salezianu iha Timor-Leste, Padre Apolinário Neto SDB hateten, Diákonu Baltazar husi Kongregasaun Saleziana mai Timor iha tinan 1970. Simu ordenasaun diakonál nu'udar diákonu, simu obediénsia husi Superiór Provinsiál mai Timor nu'udar misionáriu. Ne'ebé ita hotu sente iha rai Timor, ne'e mak Diákonu Baltazar Pires, Salezianu, relijiozu, Kongregasaun Saleziana nian. Diákonu Baltazar mai iha Timor iha 1970, nu'udar diákonu ida, nu'udar simu tiha ordenasaun diakonál nu'udar Salezianu, nia simu obediénsia husi superiór, husi provínsia, mai iha Timor nu'udar misionáriu. I wainhira nia tama mai nia misionáriu, nia simu obediénsia primeiru hela iha Baucau, 1970 a 1971. Iha fatin hanesan, Padre Nelson Fátima Gonçalves Salvador Soares SDB sente lakon tanba Diákonu Baltazar mak ezemplu Salezianu ida, liuliu iha nia servisu akompaña joven sira. Sente lakon boot tanba Diákonu Baltazar maka Salezianu ezemplu ida, liuliu iha nia servisu akompaña joven sira. Iha ami bolu nia hanesan santu asistente. Santu asistente. I ha'u koñese nia bainhira ha'u sei ki'ik. I nia iha fuan ida ne'ebé ke hakarak duni atu ajuda joven sira. Joven sira ne'ebé nakar, sira ne'ebé ema dehan iha perigu, ba nia, nia nafatin fó oportunidade ba sira, hadomi sira, atu sira bele to'o duni sira-nia futuru ne'e ho di'ak. Tuir oráriu serimónia fúnebre ba matebian Diákonu Baltazar sei hala'o Kinta, loron 7 fulan Abríl ne'e, iha semitériu Waibiana, Fatumaka, munisípiu Baucau. Joanina Belo, STL News.